la sanèka. 500 taon sè lèma. Dhâddhi, dhika anjhi kabun attas langngè', parjhâlânan 7000 taon sè dâpa'. Mon motor 250 nèka. Makan waktu sanèka, anu. Abit parjhâlânan. Langngè' macem-macem bahanna. Bâdâ sè dâri bessè bahan. Bâdâ sè dâri mermer. Bâdâ sè dâri permata, bâdâ sè dâri timbâghâ, bâdâ dâri emmas bahanna, langngè'. Dhâddhi lebbi berrâ' bân bhumè nèka. Langngè' nèka, jhâ' sè ngètèmbhâng, ya. Soalla bahanna bânnè dâri tana. Lè, mon dâri attas langngè' nèka pas sowarghâ nèka. Dhâddhi bâbâ bhumè nèka sanèka kèya, pèttong lapès kèya ka bâbâ. Dhâddhi dhika anjhi ka naraka parjhâlânan 7000 taon sè dâpa'. Naraka nèka ghun bâbâ bhumè. È tebbhella padâ bân langngè'. Padâ ngakalè bâkto lèbât 7000 taon kèya sè dâpa'. Dhâddhi bun bâbâ nè naraka, Ustaz. Lè tèngalè kiamat, la, anu, pesan. Bhumè bân langngè' nè tampè padâ bân nèka tampèna. Bâdâ tampè sanèka. Allah Ta'ala sè nampè. "Yauma natwis sama'a katayyis sijilli lil kutub." Tampè, Ustaz. Tèngalè tampè kan sobung, Ustaz. Sè padâ sowarghâ bân naraka, Ustaz. Dua alam. Sè la sobung langngè' bân bhumè. Lèbât tampè. Dhâddhi sè padâ napa? Naraka bân sowarghâ. Neng ghânèka, Bu. Lè sè parcajâ nèka manossa ta' rèpot sè parcajâ. Dhâddhi bânnya'an ta' nyerrep ka atè parcajâ, kan kolè'-kolè'. Ma' ta' nyerrep ka atè, napa parcajâ kabhâr sè ghi' bhuru. Makè la kabâlâ jhâ' sanèka-sanèka. Gara-gara ta' atobhât. Ta' bisa parcajâ orèng mon ta' atobhât. Tèngka kayakinan ta' mantep, ibâdâ kala' ya-kèya. Malem la malekker, ngarasa nyaman. Sèng la kayakinanna tèpès. Ditanya'aghi sampèyan ka abâ' dhibi', engko' kayakinan apa dhâlem apa nèka? Urus dhibi' jhâ' tanya'aghi ka ghulâ. Kèng bâdâ tandhâ-tandhâ. Mon atobhât sampèyan dhâlem yakin. Atobhât nè jhâ' nyala'aghi orèng sakalè. Nyala'aghi abâ', jhâ' nyala'aghi ana', jhâ' nyala'aghi binè, jhâ' nyala'aghi tarètan, nyala'aghi abâ' nè tobhât nya. Mon nganal orèng sala, sona'aghi, sona'aghi bhâghus. Mon pas nyala'aghi, kabâlâ. Kabâlâ sè lemah lembut. Mon ka keluarga, jhârâng. Mon ghi-ghi ta' noro' ghi. Tapè ngabâlâ la senneng pèkkèran. Mon ghi' ta' senneng, jhâ' terro ngabâlâ. Ghi-ghi kadâ'. Nèka jhârâng. Dibâri jhâlânna kabbhi. Mon ta' lèbât jhâlânna ta' bisa kennèng apa-apa. Sabâb al-adab ma'al ahli bil lutfi wa husnil khuluq. Tata krama ka keluarga kalabân lemah lembut, bhâghus bâbâtek. Nèka jhârâng. Bhâghus bâbâtek nèka jhâ' Madhurâna abâ' sè ta' pegghâ' ahubung ka Ghustè Nabbhi sallallahu alaihi wasallam. Nèka praktek kerja. Bâdâ carana kabbhi. Mon tata krama bân rèng omom, èngghi jhâ' lajâ. Arèya kalakowan sè sala jhâ' lajâ. Neng-enneng. Jhâ' ras-kerras, neng-enneng. Mon kalakowan bhender ghi' lajâ, mon sala ghi' lajâ. Nèka cara. Bâdâ kabbhi jhâlân. Mon tata krama bân ghuru, ngormat bân ngalaghi. Tata krama ka Allah Ta'ala, jhâ' ngo'-ngo'an. Narèma atas atoranna Allah Ta'ala. Nèka tata krama. Istislamul qada wal qadar min sya'nil mu'min. Nyerra'aghi pastè, jhubâ' pastè sè tèbâ ka abâ' kasokan Allah Ta'ala, sè nyaman bân sè ta' nyaman. Nèka kalakowanna orèng sè iman. Masra'aghi ka Allah Ta'ala, ta' ngo'-ngo' sè nèka. Sè torè usaha odi' neng alam dhunnya. Dâ' remma abâ' sè enga' patè, sè tembus ka atè. Èbâca kètab nè, dhu-kodhu èbâca kèng ta' èpraktèkaghi. Ghun èapallaghi, èpraktèk ka sobung ghi' ta' bisa. Padâ bâreng atana', atana', ngono kèng ta' èdhâ'âr sakalè, ta' la kodhu. Ajhâr adhâ'âr ghini. Di setiap langngè' nè bâdâ malaèkatta. Sè ajâgâ. Malaèkat ajâgâ.